Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jomi Arkanor báiyain, boinain, mumin, mujahed. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja yó Allah tabarak wa taala toufik loiyaré onorar muúntu házir ói giyé. Kessú dorhari onorare kúchabari de asé. Onorar muúntu házir goijjum buli acá gorá zar. Te honó hotá zodi añár zubanottú zodi golot faiyé de óile onora maf gorí diba buli acá gorá zar. Tóile mor báiyain, aiyó báiye ki hoitó saádde, ekká gorí han kúliyaré, dil kúliyaré fúni sai. Kiyólla zodi añára han kúli, dil kúli zodi fúni de óile, házoinna biyale bát háiye de hín biyinna no foraiyum, biyinna háiye de hín házoinna no foraiyum. Yad táibo. Yad táibolla buli onorare kessú de asé, onorar muúntu házir goijjum buli acá gorá zar. Tóile mor báiyain, alhamdulillah, goto haliya 1 tarikor hóbor, 1 tarik 7 mac 2024-or hóbor. Duwá gáñthi Mog bagir, dui zagat duwá gáñthi. Yar baade garí fouji ókkol Mog bagir fouji, Mog terroristor. Te alhamdulillah, hókkor jomaate ekzon baki no rakíyore mariyore hótom goijjé de híyan de asé. Alhamdulillah, Allaye de asé fúnaiye deháiye. Tóile mor báiyain, solla sulukir mazé, hámdorozir mazé, mor báiyain, ettefakor mazé beca beci kamiyabi asé. Ehón guzori giyé de zomanar mazé na ettefak ói, e fati, o fati, e fati hoi, e fatir manúic loi, ar fatir manúic loi bagi muca hánahani. Te íba bagi muca hánahani íba aiccé hontí, íba Bormar planottú aiccé de. Mog terroristor planottú, terrorist government military-ttú e plan íba aiccé. Kiyólla fati goródde héçe yó nizor koumoré basaibólla buli hoi, nizor decóre basaibólla buli hoi, zetará fati goijjé, híin de asé Bormar dalal ókkol. De asé Bormar de asé terrorist council, military dalal, Mog terroristor dalal. Te hítara hodún manúicoré birai, hodún sáda sida bála manúicoré birai, ar uggúa fati loiyóre bagi muca hánahani gorí de. No buzó? Gaingana gorí de, gain kéla gorí de. Toi ezzonor dháke ezzone aine fare fán gorí de. Kiyólla ze fatir gujja ókkol asé, hítara ó Mog terroristor dalal, terrorist council military dalal. Ehén tola. Háittuk ehón giyé goi, thaim hín begín félai giyé goi, beci kimoti cómoi hótom ói giyé goi. Ehón añára kiyamotot bazi giyé goi. Kiyólla kiyamotot kiyólla bazi giyé goi? Zibá hókkor jomaat Alekin Arsaye hoódde, amire hoódde, hoóde aiyó mushtaraka kuwot banai ebbáire ebbáye maf gorí di, aññí tuáñrare maf gorí di. Tuáñra añáre lenda funda gorí, biyosor gorí aré bouta gañri dór. Cúor banor, arong banor. Añár baf mare gail dite dite báca felor, añáre gail goitte goitte báca felor. Baade yó tuáñrare maf gorí diya giyé. Kiyólla buli aré ducmonor de asé mouka beci, ducmonor, ducmonair mouka beci. Toi añárattú de asé dhoóñr uggúa mushtaraka kuwot banaiyaré añárattú tíya foribó. Zodi héngori no tíyaidde óile, añáráre itará refuji banaiyaré, basi basi de asé nojuwan ókkol nize nize baza di diyaré begín mari félaibo. Nojuwan cúndor cúndor maiyafuaindóre burai goríbo. Añáráre feçe mojbur gorí, wácca gorí mari félaibo. Baricá ful tulir mazé añáráre gótti niyalai félaibo. Baricá ful tulir mazé, Jun Julair mazé gótti niyalai félaibo. Feçe mojbur gorí félaibo. Nizor sáhara ekkeda, gór ekkeda zurail de, e sáhara hínti ki gorí félaibo? Baikot gorí di félaibo. Tóile ela táibolla ekkeda sáhara yó hótom gorí félai de óile, Feçe yó mojbur gorí félai dile manúic ínoré ar mara forer né ze? Noforer. Tóile ARSAr amire ki hoódde? Híin goríbar agottí, híin óibar agottí, híin de e bosór 2024or mazé na óiye de. Mog terroristore, Mog bagi, Mog terroristore, Ruáingar dase beiman adde munafeke rasta kúli donor zoriya, híin mamala óiye diya. Te híyar age 2012 mazé óiye de kiyólla? E fati gorí yar bútore zin beiman asé, munafek asé, am maincóre homodde no óiya. Fati gorí yar bútore zin beiman munafek asé, kuffar ói giyé de asé, lidaror namot kuffar, e kuffar ókkole de asé ki nam hoó, terrorist council de asé, military rasta kúli di, e 2012 mazé mariyaré, ek kora ek tolobbor ehón foijjonto refugee banai, Falastin hótom gorí félaiye, gór duar furai di félaiye, te asé beca beci manúic zogora di félaiye, ar manúic baki ínore ki gorí félaiye, refugee kemot golai adamora gorí félaiye. Héçe honó uggúa NGO zaito no de, noóile Mog bagiye disturb goré, noóile terrorist council military ye de asé ki nam hoó disturb goré. Héçe zai zai military ye, fulice, luntinge, Moge zai guza zena goré. Kene fanir lain bon goré, kene hána bon goré, kene solafira bon goré, mani halas. Manúic íne a gorí no fare fán gorí félaiye. Honó uggúa media héçe zaito no de, honó uggúa NGO héçe zaito no de. Tóile e manúic ín zodi bálai goróya óito, manúic ínore basai loibálla buli de 2012 mazé, tará to tuáñr fati héng hoór. Bolod goru ókkol, bekuf ókkol, beiman munafek ókkol, foñsa ókkol, itará beci bosór, 45 bosór fati goijjé hoódde no ni. To manúic ínore basaibálla buli aré, añcthoán toón furai diyaré, añcthoán toónor manúic furai diyaré, hótom goródde tuáñra itará sai kiyar óiye? Eé, saiyó, ó bái ain, ze tará bekuf óiyaré bolod gorur ahól aigiyé goiya, uggúa ói zogói, uggúa ói larái goró, baade de asé beggúnor hoóde fathafati no goijjó, e fati o fati hín hotá hín no hoiyó. Héen hoó hoói ze bolod goru ókkol de asé agor ora, bekuf ókkol, ínore homodde ya. Tóile ehón refugee ói giyé goi 2017 mazé mariyaré, de asé Mog Borma terrorist dinuwaye zoti mariyaré, terrorist council Rohingyar military de asé agottí, fisótti Mog terrorist beggín furai di félaiye. Uite guli mariyaré nojuwan hótom gorí féler, terrorist council de asé military ye, e Mog terrorist Mog bagiye sára sára beggín furai di félaiye. Hé thaim híbar mazé manúic 45 bosór ze toiyari goijjé hoódde hín hín hoçé gel. Eé, to 2012 mazé ARSA nam accíl ni, ARSA accíl ni, ARSA to wujud no accíl. To hé thaimor mazé manúic hín larái goittó no za kiyá? Koumoré basaibálla, decóre basaibálla manúic hín no za de. Ehón 2017 mazé engori furai di féler, mari féler de no za kiyólla? Tái 2024or cúrur mazé Mog bagiye Busidong hótom gorí féler de, Rasidong hótom gorí féler de, eé, Cokto, Fattorkilla, Mamra, héçe hótom gorí féler de Mog terrorist Mog bagiye, de asé Bormar military council, de asé terrorist military councilor felainor uore Mog bagire diyaré hótom gora baade ottór mazé e fati goróiya beiman ókkol no gole de, no za de. Tái ehón zaiyaré zero pointor mazé ARSA ye híyor mazé niyác lor, híyor mazé toiyari gorér. Ehón híinoré mari hótom hone goijjé? Refugee mazé fottí din uthú berac gorí gorí aré, goli aré, fottí din. De asé ki nam hoó, ARSA ne, ARSA ne, héng hoó hoó mariyaré, beçiyain failiyó, fuain failiyó, maiyafuain failiyó, gura, de asé beçain failiyó, ARSA ne hoó hoó uthú berac gorí gorí mariyaré hótom hone gorér? Héçe ki, accá, Mog terroristore nizaiyaré, refugee nojuwan, refugee de asé ki nam hoó mustakbal ókkol, de asé der hone, manúic iíne né naki ar hodúne? Eé, ziín loi tuáñra gom ói zaito hoór híine ya. Tóile fottí din uthú berac gorédde, cúna cánti hári nizar gorédde, zena gorédde, Bangladece fulic loi, de asé APN RAB, de asé ki nam hoó, RAB fulic loiyaré, de asé ki nam hoó, zotiyaré, thiañ hábai, gúc hábaiyaré, nizor koumoré mariyaré, zirút hone ainné, zirú hone bana félaiye, koumoré nattefak hone goijjé, koumoré mariyaré hótom hone goijjé? Arkanor bútore maincóre engori WY dóra diyaré, Mog terroriste koumoré hótom, gorédde, ibá har planor uore. Híin ARSA ye gorá faiyé de né ze? Alekine gorá faiyé de né ze? Ehón uddúa hítara endilla gorí dase taucar gorédde óile, endilla gorí mari hótom gorédde óile, ARSA ye hoódde tuáñra WNA goijjó, tuáñra tabbe no goijjó. Tuáñra tabbe lainot dóri giyó de óile, tuáñr koumore hótom gorí felaibó terrorist council military ye. Tuáñra zodi WY dóri giyó de óile, zenar mazé, dhahatir mazé, benuwazir mazé, sussitinair mazé, tuáñra zodi dóri giyó de óile, lainot tíbat foóñsó de óile, tuáñra nosolore Mog terrorist e ki gorí felaibó? Baricár tulir mazé gótti niyalai felaibó. Baade iskulot kessú, madarasat kessú, dómmo górot kessú, baade rastat kessú gorí, wácca gorí mari felaibó, mal doulotín tará nizaibó goi. Híin gorí no fare fán. Aiyó fouji boni, training loi, gaán loi fouji boni, larái gorí. ARSA ye héen hoilé mottor kessú maincé héinla amol goillé, e dase 45 bosóijja nalayek beiman ókkole manúic híinore mari kiyá fele, manúic híinore ARSA hó hoi aré gosá kiyá der, zero point ot foittírin maitto kiyá aiyér. Tóile manúic híin dase zodi gom manúic óile, larái halloi goittó aiyér de, haré maitto aiyér de. Ehón Mondhuya bekuf ókkol lain híbat fori giyói, uitará zehón beiman ókkol goillé gái, foñsa beiman anari ókkol Mondhuya talar sokkolot fori giyói. Óde óde Mondhuyare hun mari diyaré hótom goríbo de, Mog terroristor dase kina fundor tole golai dibo de, manúic iín ya beiman ókkole ya. 45 bosóijja beiman ziín asé ya, iíne goríbo de óde óde. Te ehón tolla mor báiyain, etókkal foijjonto tuáñrare eéngorí dase uñite forai hun mari dilo de, tuáñrattú ahol sóiyi kiyá noór? Aijjó kiyólla cóitanor faldar mazé tuáñra hotá hoór, cóitanor beimanor foñsa anarir cáñçir mazé aijjó hotá hoór. Ahol hoóñtte óibo de? Eto boro rasta kúli di Mondhu Busidong fana hone goijjé de? Manúic iíne goijjé de ri? Mog bagir sáçe to, Mog bagir sáçer fúañti ó, Mog bagi loi gúm no zaile añárattú dase kina hó gúme no dóribo, Mog bagir bukot tái no faille añárar háir no óibo. Héen hó hóiyare, baátti bútotti leidar kólai kólaiyare beiman ókkole hotá hoóde híinore tuáñra fóori dase juab kiyá no do? Yá Mog bagi hoçé? Yá Mog bagi hoçé? Mog bagir hoborostán boinné né? Héndilla zetará Mog bagir sáñt dór, sáñt diyó, tuáñrar hoborostán ó héndilla bonibó de híyan. Biiznillah, incáallah, Allar modot loiyaré hoóir tuáñrare. Kiyólla tuáñra kaferor sáñt diyaré fura dec hótom goillá de. Mondhu Busidong fura Arkanore tuáñra hótom kiyólla goillá de? 45 bosór foijjonto Bangladecor mazé zai tuáñra uñite fori táiyaré fura duniyair amodoni Bangalare hába felaiyó. Rifuji óiye mottor mara dóijjo. Kiyólla? Fouji boni no fare fán. Te fouji no boni dóile, fouji dase boni no fare dóile, Mog Borma terrorist ziti giyé goi né? Óto yá ziti giyé goi. Tóile mor báiyain, ehón añára zettór mazé Mog Borma terroristor felainor uore ham goijjí, keén ham goijjí de? Rifujire nattefak gorí di felaiyí, tinnúa tinnúa cenel kúli diyaré 24 gónta ARSAr bonnai gorí di felaiyí. 24 gónta ARSAre keéngorí koumottí hóraf gorí felaiyum, nizor koumottí. Saiyá. Te kiyólla itará tinnúa tinnúa cenel kúli diyaré eén bonnami goilló, eén biyadobi goilló, endilla dase ki nam hoó, beimani ham iín kiyólla goilló? ARSA hókkor jomaate honódin cenel kúli diyaré, héndilla duwá tinnúa cenel kúli di ARSAr bonnai goijjíl né honó? ARSA ye zena gorér, ARSA ye kotol gorér, ARSA ye marer, iín beadob ókkol, iín cótan ókkol, baade iínor felainor mazé no foijjó, iínore sabut no goijjó. Héen hoiyaré, iíne 45 bosór foijjonto tuáñrare dase meçir tole golai diyé de, 200 bosór fissá zaiyaré, tuáñra e gumra ókkolor fúañti no soilló, iínor hotá no fúinno. Héen hoiyaré hókkor jomaat ARSA ye honó cenel kúli dil né honó? Héen hoiyaré cenel kúli diyaré honó bonnam goijjíl né honó? Házoin né binná? No goré to. Tóile aijjó hók adde batel honnúa forók gorí no farór? Cúru óite aijja foijjonto. Ehón Arkanor mazé Arkanor girós honnúa aijjó forók gorí no farór? Hókkor jomaat honnúa aijjó forók gorí no farór? Ruáingar beiman adde munafek ókkol. Ruáingar iman sára ókkol adde, Ruáingar munafek dui harar théng di soloiya. Ó munafek, imanor háwa uddá nái de, imanor háwa tor kolófot no bazé de, Héndilla beiman asós de Ruáingar nam diyaré beiman toré homot diya. Dui hára théng di solodde munafek toré homot diya. Aijjó buzí nofaror. Arkanoré bukot loiyaré, Arkanor mazé ki nam hoó, nizor dase louwóre, zukoré, fukoré hábar de, honnúa híba. Tuñí Bangladecór mazé ki añár dase koumoré bañsailaibolla buli hoói, tuñí eto boro dúha, eto boro bodmacai, dase tuñí ar zonor decór mazé ki? Tuáñttí zaré ducmoni gorá forer, tuáñttí zaré mara forer, tuñí hítar dhake noóile, hítar tuñí balo háñri faribá né? Uite tuáñre saádde Bangladecé 24 gónta tuáñre kuta diyai, uite foraiyaré sifot rakíbolla, tuáñr fura aya Modina háfelaibólla. Íba har planor uore ham gorédde? Terrorist Council Miyar Rohingyar planor mazé ham gorédde. Óine, to dase ki nam hoó, Bormaye dase Terrorist Council Miyar Rohingyaye ki gorér? Tuáñra añáre maribólla Bangladecór mazé edún fouji toiyar óiyo. Ehón añáttu tuáñraré hótom gorí fela forer. Tuáñrar dase ID card loi fela forer. Tuáñraré Bangali card di fela forer. Tuáñra e decótta no, báca buli hoói. Tuáñrar zaga zobin iín tuáñrar no. Kiyólla tuáñra báca manúic, iín tuáñra híinor girós óit no faro. Bidecítta manúic dase ar dase ki nam hoó, Arkanor zobinor girós ói faribó né? Tuáñrar kanune hoó na. Te ítara plan híbar mazé ki gorí felaiyé? Itarar nam di eçé ziín manúic asé híinoré hótom gorí di felaiyé. Na elóm foitto diyé, na siyasi goitto diyé, na solafira goitto diyé, na mal sompotir dase girós bointo diyé. White card di, Bangali card di, ekkuare hótom gorí di felaiyé. Iín kiyólla goijjé dé? Ó beiman ókkole dase Bormare maribó hoódde. Te híba tíya gorá diyé dé hone? Bormar governmente dase Terrorist Council military tíya gorá diyé dé beiman ókkolore Bangladecór mazé. To Bangladece kiyólla taráre sómolor fán gorédde? Fura duniyar amodoni te háiyaré, hátiyar ukkú goríbolla, amodoni ó te háibolla. Tuñí añár górot zodi sára lodde óile, añáttu tuáñre mariyaré, háiyaré suñí felano foribó. Zenilla rifujire, e gunda iínoré tulí donor zoriya, rifujiye zodi wafes ódde októr mazé, ze thaimor mazé aái farer Arkanot, ezzone 200 lak tiañ dóri loiyaré aái faitto. Ehón bana zirú loi kiyólla aibó dé? E rifuji iín ege dase ki nam party goróiya beiman ókkol iíne rifujire 65 65 héçe boutu berai goittí goittí ehón keén giyé goi? Bangladecór soidar fulicor mouka kúli giyé goi. Ahá, soidar fulice ki gorér? Tiañ yó nizar goi, cúna sadi yó nizar goi, tolor cúna házar goi. Híya baade zibáye hátiyar dóri faribó, zibáye thennin loi gaán loi Mok Borma terroristore mari faribó, héndilla manúic sai sai ki gorér? Dóri aré ziyól di féler. Ela gom laiggé né? Eto boro nuksan, eto boro nuksan, eto boro nuksan. Mok terrorist óiyo no goré aijjó. E Ruáingar beiman party goróiya iíne ze nuksan no goijjé, héto boro nuksan aijjó Mok terrorist óiyo no goré, Bormar Terrorist Council military yó no goré, mor báiyain. E hotágan mani loiyó. Kende? E beiman ókkol Bangladecór mazé ziín party boinno hoóra, party boinno de beiman ókkole ze nuksan no fura Ruáinga koumore goijjé, héto boro nuksan Mok terrorist óiyo no goré, Bormar Terrorist Council military yó no goré. Hotá buijjó né ze? Yián zodi tuáñra demakor mazé nái de óile, insán boni no faribá. Saitténgiya bolod hísabe, saitténgiya bolod hísabe moriyaré koborot zaiba goi de. Manúic boniyaré no faribá. Hotá yián aññí ziyán onoráre demakot gólai diyíra, ze nuksani uwá Bangladecót zai party boinno buli hoi, ze honó party eriya, e partyr nam diyaré zibá gunda boni koumoré hótom goijjé, héto boro nuksan ibá Mok terrorist óiyo no goré aijjó, Bormar Terrorist Council military yó no goré aijjó. E hotágan zodi tuáñra demakot zodi gólai no ló de óile, hé motafe tuáñra amol no goró de óile, saitténgiya bolod gorur mot óiyaré tuáñra koborot zaiba goi. Tuáñra 14 nosol fana billar mazé tákibo. Onoráre ekkán ahéri message añár torfóttu diya zar, onorá iínoré lela gorí saiba. Lela gorí saiyaré hé motafe mumika age bari ki gorá foredde híyan goríba buliyaré acá gorá zar. Jazakallah khair.